Ine ndemanga yanga apa ndiya kuti ndikufuna ndawunikire mai Anabel Mtalimanja kunena kuti Electoral Commission make abbreviation ya Malawi Electoral Commission ikutanthauza kuti ikupangidwa fomu ndi misonkho ya Malawi. Chimenecho asachitenge iwowo ngati mwina ndi party ya parcelo ya nyumba mwawo kapena ya chipani china chake chimene akufuna kuchibereka. Lighton Mangochi ndi activist mmodzi amene tusamaopa wayankhula tupoyera kuwauza zoona Anabel Mtalimanja. Komatu siye kai onse tuma activist amene timadziwa china Bon Kalindo komanso ena onse amene tikuwadziwa ndandanda wosayamba ayankhula tumosaopa kuti nkhani zimene zokhudzana ndi zisankho sakuyenera kubereka chipani, akuyenera kumvera zimene amalawi akufuna. Tatiye ntionere press briefing imeneyi ndi ndemanga zimene activist aliyense anayankhulapo mosaopa mosanyengerera. Musayiwale panga like, comment, komanso subscribe. So we are not even afraid to die, but Smartmatic Wina Apita Nayo Kumanda. Ine ndemanga yanga apa ndiya kuti ndikufuna ndawunikire mai Anabel Mtalimanja kunena kuti Electoral Commission make abbreviation ya Malawi Electoral Commission ikutanthauza kuti ikupangidwa fomu ndi misonkho ya Malawi. Chimenecho asachitenge iwowo ngati mwina ndi party ya parcelo ya nyumba mwawo kapena ya chipani china chake chimene akufuna kuchibereka. Ife stilora amalawi anavutika kusintha zinthu 1993 mwina sobwerera mbuyo 1992 tikumvera pa Channel Africa ngati ena mwa inu mulimbo muno atulangani mzaka zimenezo achina Comrade Kamlepo Karuwa ndiye na wotero kuyankhula kuti zinthu zisinthe malemu chakufa chihana kubweresa democracy muno Malawi. Lero lino zinthu ngati zimenezi patachitika chisankho cha 2020 kukupezeka kuti pakubwera ka practice komwe kaja tidakakana 1993 pa referendum kuna kuti muno mukhala multi-party system koma awa boma ili la Chakwera ili likuonetsa ndithu kuti sakufuna kumva za munthu podzera even Anabel Mtalimanja akungoonetsa kuti akuchitidwa order zochita. Ine ngati Lighton Mangochi kuchokera kukalonga kuyimira Northern Region tichita chotheka kuti Malawi democracy ipitirire chifukwa pali ena amene anavutikira ali moyo. A former president Dr. Bakir Muluzi ulemu wawo ukuwayenera, Mai Joyce Banda ulemu wawo ukuwayenera, komanso kwa malemu ngati chakufa Tom Chihana ulemu wawo komanso awuse mtendere. Inu atulankhani ndikuwuzeni motsimika pano kunena kuti takhala tikuona nkhani enanu matuma nkhani kuchokera ku Mozambique after results a Smartmatic machine ndiye kadziko kathuka aka kama kilomita wochepa aka kamene atsogoleri amalephera kuyendetsa dziko ili koma tikagwa muchi chiyesero choti Smartmatic izatulutse zotsatira ndikuzapezeka kuti amalawi atuluka pansewu. Kodi nchabwino chiti kupewa kapena kuchiza? I think tiyankhana apapa kuti kupewa ndikothandiza. Ndiye utenga ndi uwu inunso atulankhani pena pake tandioneseseni bwino atulankhani inu mukugwira ntchito mwamantha mdziko muno kaya munachitidwa capture muliuze dziko mukamapereka mafunso kwa anthu kuno muliuze dziko chimene chapangitsa kuti utsogoleri wa Chakwerawo muubereke zinthu zikulakwika Deire ngozi zikuchitika koma none of you makachita cover zimene zijazo. Tikapita ku Chitipa Ilomba Mbilima kuli nsewu umene kuli ma contractor 30 km zaka 4-5 palibe simalondereza ndi chifukwa chani koma utsogoleri wapita mtalika muna uthandizira kuti upange chitukuko misewiri muno ya China Aid
bridge ya Japan ediyo garantiyo ndi chifukwa cha inu kulondoloza kwanu chikuchitika ndi chani muliuze setsiku kuchoka kwa ineyo Lighton Mangochi pasi pa Comrade Bon Kalindo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri poyambirira ndipereke ulemu kuno ku high table komanso atolankhani nonse amene mwabwera takondwa kwambiri kuti mutamva kuitana munafunitsitsa mukakhale nafe mukamve kuti kodi Amalawi akufuna chani, Amalawi akuti chani ku dziko kuno. Ineyo nimafuna ndiauze Anabel Mtalimanja kunena kuti dziko lino sila amayi anu ayi sila atate wanu, dziko lino ndila Amalawi. Ndipo kuti Amalawi zimene akufuna ndizonena kuti chisankho cha pa 6 September chisakhale chisankho choonongeka. Akufuna chikhale chisankho choti miyoyo yawo ipindule. Ndeni mafuna ndinene ndikupatsani chenjezo ili kunena kuti kumekiko muli kwa anthu ochepa kwambiri amene tikakuyerekezani ndi population ya dziko la Malawi ndinu anthu ochepa mwina 20, 30, 40, 50 amene muli kumeneko. Nde musawononge ufulu wa Malawi 20 million chifukwa chakuti nomwe apatsidwa kamphamvu ndi malamulo athu pokuyikani pamenepo kuti muyang'anire chisankho mutakhotetsa mwadala. Chenjezo elili tifuna tikupatseni kuti madandaulo a Malawi sakupangirani ubwino pa moyo wanu. China nimafuna ndinene kuti musatipangitse fa Malawi kuti tiyambe ziwawa mdziko muno chifukwa cha inu anthu awiri kapena anthu atatu. Mulipo wena amene mumadzimva kuti ndinu amphamvu, mumadziona ngati muli ndi ulamuliro kamunakula mimba, ndiye mumadzilenga ngati kuti dziko lino lili m'manja mwanu. Zimenezo muyiwale nzakale mphamvu zanu pamene tikuwerenga kuti masiku akuchisankho akhala ochepa zikuchepanso mphamvu zanu. Ndiye tifuna tinene kuti ngati apezeke wina onyalanyaza titakupatsani ultimatum ya 14 days kuti mukonze mavuto amene Amalawi akudandaula iniwo nkuchitira dala. Mukasonkhe zikwanje zambiri aja mmachita sponsor zikwanje mugule zikwanje zambiri chifukwa kuterera chiyambi chichapanga anyamata zathu kunzuzule mwana anyamata akunzuzu ni pang'ono pamene pacha. Ndiye tifuna tinene kuti mulole mauditors ayang'ane komanso zolola mauditors ipo ine sindikufuna chifukwa sitikugwiritsa ntchito Smartmatic. Mauditors otayika uko chifukwa Smartmatic sigwira ntchito. Smartmatic chotsani tigwiritse ntchito maerengero athu amene timapanga kuno. Ife Amalawi kwathu kunoku tisadafikepo pa mulingo tikhoza kugwiritsa ntchito Smartmatic. Mwachitsanzo olo even network ya phone yomwe ikumavuta mtauni munomu wati mo Smartmatic ikukanika phone kuti uyimbire ndiye muzika tuza kuti ayi Smartmatic network sila libwino pena. Smartmatic kuno ku Malawi kulibe, mupangane kumeneko. Mukakhala kumeneko muzuzana zoona. Amalawi sitikusekererani ngati mene takusekererani zaka 4 zapitazi. Timadziwa timaona ngati kuti mwina ndino anthu akufa koma sindina akufa. So musapange kuti no zipani ndifa Amalawi zotsutsa amene akudandaula ndima amachalichi komanso ma organizations osiyana tipange boycott chisankho chimene chife sitikufuna. Ngati pa 6 September patapeza kuti 40 sida chitike mudziwe zoti mudzakhala mdziko muno mopanda president zimezo sitidzalola. Ndiyeno ndima amenewa ine ndimangofuna ningokupatsani chenjezo mumandidziwa sitiyang'ana kuti ndinu ndani. Nimafunanso ndinene kuti pali chodabwitsa chimene tikuchiona kuti pala anthu ena amene tidakuyikani ntchito yoyang'anira dziko lino loteteza ngati asilikali mumakakhala nawo kumeki ndigwira ntchito timeki tadziperekana kuti umanitani zaka zonsezi kwakhala kopanda inu asilikali kuti muthandizira chisankho. Lero mukabwera mwaona chani. Ndefe sitingakuopeni chifukwa chakuti mavazi ovala za green ayi anake dziko lino ndifeyo amene tikulankhula. Misonkho imene mmalandira ndalamazo kumeneko ndi athu. Ndefe anu ake tikuti chisankho chikhale chapoyera komanso chochitika mwachoonadi. Owina awine kuti wawina osati mubereka munthu chifukwa chakuti wakanika zaka 5 zapitazi cholinga chomuteteza kulibe ulendo uno. Mawu amene nafuna nkambe ndi amenewa. Zikomo kwambiri. Kumpando
Olemekezeka Bwana Board Chairman, Right Honorable Bon Kalindo, ulemu wanu. Ma comrades amene muli kutsogolo uko. Ndikupatseni soni ulemu wapadera. Ndi nene motere. Comrade Bon Kalindo. Nkhani zomwe tili nazo pano ndizokhudza ifeyo amene tili enu ake. We are the people that employed you, the people of Malawi. Amene tidakulemba ni ntchito akumeke ndifeyo. Tikamati pali chairman Anabel, si Wina adamuyika kumene kuja. Ndi inu ndi ine. Let me come back slightly. Ndibwerere kaye kumzuzu, chiwanja cha mzuzu. Ulemu wanu, I salute you, comrades from mzuzu. Monetsa kutekera, monetsa mphamvu ndi mangolomera. Chifukwa ichi tukupatsani ulemu wapadera. Ndipo continue, aluta continua. Our comrades ku Blantyre, that was commendable. Will not let you alone. Will not let you go. We are with you, comrades. Our fellow colleagues, amenitili in this high table, komaso kwina kuli konse, simulinoka tili limodzi. Ndiye ndibwere kufundo imene ndimafuna kuti ndi sakatule. Kunena kuti amayi ndi abambo, dziko lino si lobweleka. Dziko lino, this country belongs to you and me. We are the authors and finishers of our faith, and this is our country. And then dziko lino tililemekeze kuti Mulungu adatipatsa kutekera kwathu. Inetu ndikuti pepa la idalisiyani kai. Tikambirane. We are discussing thoroughly critical issues. Inu ndife tikambirane poona kuti nkhawa za inu ndi ine ndi zimodzi. Misonkho ya inu ndi yanga ndi chimodzi. Mavuto anu ndi mavuto anga ndi amodzi. Nditiyeni tikambirane tikonze Malawi pozindikira kuti Malawi yusiwa wina, Malawi ndi wathu. Ndiye ndinene kuti pamene tikukamba nkhani zonsezi tiunike tsinde la zonse. Ndikunena kuti Anabel Mtalimanja, you are not above the law. You are not more important than the employer. You are not above everyone. Ifeyo tikunena kuti inuyo ameki mugwire ntchito yanu mmene tidakulemberani ntchito. Komanso tungopanga izi pongokupatsani ulemu. Would have been much happier if you people amene muli kumeke if today you could have stepped down. Moganatula pansi lerolo. We don't need this nonsense. Chifukwa misonkho imene tidakupatsani si imene tikuenjoya, si tikudyerera, tikuvutika. We are struggling each and every day. So because of that, as a citizen of this republic, I urge all of you to stand up collectively, not independently, but collectively, tigwirane manja pozindikira kuti palibe wina amene ali above the law. Tigwirane manja titeteze dziko lathu pozindikira kuti Malawi ndi wathu. Malawi sobwereka. Malawi wina aliyense atenge gawo pozindikira kuti tonsefe we have the right to save our country. Thank you very much. Thank you so much. Can you use your mic? I think there is one last. Olemekezeka Commander in Chief at Bon Kalindo and my activists on Samena do so grow Moses on that rank and once in a Mongandani Nagare and Ujoga Economic Freedom Movement that will end President Wina President is with start too. We get a Nadi Bombano. The national press briefing pompano. After Ditabida will make the Gulu la Malawi Civil Society Organization Coalition. Ngadimuna hamva kuti kumene koko kuna buga chipwirikiti fusto limene linaperekedwa kuti kubuga chipwirikiti ndinali ineyo.
kumapeto kwa meeting iko kuti kuhambe kubwera chipulikiti mpesi ngati chief elections officer azamba kumenya table munthu wake ndinali ineyo ndifuna ndilankhule chinthu ichi kuti zinatitengera nthawi kuti tikumane nawo anthu awa, zinatitayisa nthawi chifukwa kumapeto kwake zimene ife timawapempha sanafune kumvera, Anabel Mtanyiwa sanafune kumvera. Mpesi amene ali chief elections officer anayimira kwamba kumenya table, ma commissioners ena amene mujamatuluka kutitenga ngati kuti ife ndife anthu opanda ntchito. Ndeni mafuna ndikuuze ndisopano ino Anabel Mtanyiwa Malawi Electoral Commission yonse kuti lero mutiyamba kutiona kuti ndife anthu ofunikira tsopano. Popeza nthawi yanu yatha. Ndichiteso woni a security apparatus ya ku State House amene munabwera kumati opyeza mmozi mwayi wachikulewa kwenda Ford Ranger ya black twin cab. I've just forgotten the registration number, but I have it in my records. Then ndifuna ndikuchite ni woni in a security apparatus ya ku State House kuti I don't know what is there between you and Malawi Electoral Commission. Ndichiteso woni police mobile services kuti I don't know kuti munazaza na makorido mwantundu wanji kuti mafuna mundipange chani. Zochita na ambushi mdziko muno zinatha kale, that is gone. Then ndikuchenjezeni kuti inu maka Sumayi Yolam, be careful. Chipewa mavalacho muzachivula nthawi ina muzakhala ngati ife. You'll be a civilian. You need people kuti muzachita nayo interact. How will you interact with people opo mwachita nkhaza mwapa? Even izikwanyezi utulukazi, it's because of the Malawi Police Service. We warn you in the strongest terms. This should stop immediately. Ngati ndizikwanje tulusani, Amalawi akapeza suna apparatus yawo yoti athe kudusa bwinobwino. Koma ndikuuze ni chikuti pamene mwatseka njira, Malawi ndi wankulu, njirayo akasegula. Ndipo Mulungu wakumwamba ali nafe ndipo chigonjetso chilipo. Zikomo kwambiri. Chabwino. Ule mu nyumba yonse. Ndifuna ndilankhulepo monga za chisankho chimene tikuyembekezera pa 16 September pano. Amalawi ochuluka maso awo ali pa chisankho chimene chichi. Ndiye ndifuna ndilankhwane nanu mayi Anabel Mtanyiwa maka nkhani ya chisankho. Iniyo ndi mzimayi. Mukudziwa Malawi wathu mene alili. Malawi wathu ndi ochepa, Malawi wathu sitinathamangepo, Malawi wathu sitimadziwa kuti mfuti ikamalira uko tamathawira uko. Kapena chikwanje chikamatere tangozionera pakati nthawi kamene kaka kuti kumatuluka zikwanje anthu amakhabidwa kaya matani. Komano ndimafuna ndikusimikizire kunena kuti chisankhochi sichimafunika kuti muchitengere mbali ngati inuyo oyang'anira za chisankho. Anabel Mtanyiwa ndimafuna ndikuuze ngati mzimayi enzanga. Amalawi ambiri azimayi akuzunzika m'Malawi muno. Ndi zambiri zimene zikhoza kuchitika after chisankho chitakhala kuti mwachipanga favor amene mukupangira chonchimo. Ndimafuna ndikutsimikiza nena kuti apapa iniyo musatenge mbali ngati mukupangidwa pressure ndi anthu ena ake ndikwabwino mpange resign. Dani kuti mukapezeka kuti mwapanga chisankho mwa by force imene mukupangiramo mukukana kunena kuti anthu asayang'ane mu system kuti makamaka pasakhale auditing. Ndikwabwino kuti mwina anthu ena apange audit chifukwa yonena kuti imene zikhozokhala kuti zili poyera anthu adziwe kuti mwanyamula chani mu system imene mumu. Chifukwa system imene mukukanizayo ndiye chisankhocho. Ndiye chimene chikufunika nchonena kuti mukanalola anthu ena apange audit. Dani kuti mukakane kuti iyayi ife tiuzabe Smartmatic then iyayi tizapanga kuti iyayi ine naona ngati kwa inuyo ndinu mzimayi omvetsetsa. Iniyo munayenera kuti munyamulepo mbali ndithu okha ngati mzimayi kudziwa kuti pamawa pasabwera chiyani takhati takaniza kupanga audit tikanipeze kuti takakaminaso Smartmatic chimene chingazabwere after chisankho ndi chiyani. Munayenera kuwaganizira azimayi anzanu. Munayenera kudziwa kuti pali anthu ena amene ali aulumali kuti azathawa bwanji. Taona anzathu ku Mozambique azunzika, taona anzathu ku Kenya azunzika, kuti muonesesa amene amazunzika kwambiri nda amayi ngati mene tilili ifeyo. So nimaona ngati kwa ineyo ngati mayi nzathu munayenera kuamvetsetsa Amalawi ochuluka amene akudandaula za Smartmatic. Ndikwabwino tiyuze manyu than kuti tikapeze kuti tapezesa Malawi wathu pa mavuto. So amayi Mtanyiwa ngati mukundiva padakali panopa tamvetserani ndithu tavomerezani kuti ife tiyuze manyu m'Malawi muno chisankho chikapitirire than kuti mukatenge Smartmatic mukayuze nimene mukanizira system kuti anthu ena apange auditing. Kodi anthu akukhulupirirani bwanji?
anthu akudalirani bwanji ngati kuti iwo ndinu mukuyimira Malawi. Inuyo ngati mukuyimira Malawi aliyense munaina mupetsetse Amalawi aliwonse amene akudandaula osati mukakhale ndi mbali imene mwanyamulayo chifukwa zikuonetsa kunena kuti anzanu anthu ena achipani chinacho akusuzumira ku system. Anthu ena awo amene mukuwakaniza anthu ena achipani china mukuwakaniza ku system. Chimene chikutanthauza kuti inuyo pali chimene mwanyamula mwa inuyo. So ngati inuyo mukupangidwa pressure kuti inuyo mugwire chinthu chimene chichi ingopangani resign than kuti Malawi akakhale pa mavuto ozunzika ndife a Malawi. So chinthu chimene chichi chimapezeka pa 5 years kamodzi ndi mwayi wa Malawi kuti akasankhe chimene akufuna osati mwapangire zochita iyayi musakakamize muzinthu zanu. Ndikwabwino inuyo muvomereze kuti apapa Amalawi asankhe chimene akufuna osati inuyo mukakakamize. Zikomo kwambiri. Thank you so much. Because of time, we'll go straight to question and answers. So my colleagues in the media, there are 2 mics. We are going to be using both of them. We'll be combining them whenever we are asking questions. We'll take the first round of questions, and may we please go straight to the point. Thank you. So if you have a question, you raise up your hand and the mics will find you. If any, that is. Mr. Billy. Alright, ine dzina langa ndi Imon Piringo kuchoka ku Zodiac. Kwa ukulu makamba vonera kuti pankhani ya declaring my assets manena kuti ma public officers kwambiri mukutsindika kwa nduna ndiye mwachulaponso kuti ma presidential candidates mwina chifukwa chani mwapanga focus pa ma presidential candidates kuti apange declare ma assets awo kuti anthu amene abweranso ngati ma MP amathauza khani mwayo zakhala mwina nduna kutsogoloko. Zikomo. Ndi ankiretu funso limenelo. Lamulo linakhazikitsidwa kuchokera ku parliament ndipo izi sizongolota ya kunena kuti every public officer akuyenera kuchita declare ma assets yake kuulula chuma chimene ali nacho ngati njira yothanana ndi nkhani ya corruption. Mukuza kuona kuti ngakhale ACB ilibe mano eni olumira anthu chifukwa kuno ku Malawi imangokhala nyimbo yopanda kolasi. Andi ndizokhumudwitsa kwambiri ngati dziko la Malawi lokuti timangokhala ndi ma program abwino pa pepala koma kuti tiagwiritse ntchito timalephera. So ife tikufuna kuti zitsanzo zeni zikhale amene ma president anthuso ndunawo komanso ma MPs machisanzo ine mene nali member of parliament ndimachita declare ndiponso kuchita declare kosika monse komano annually. So tikudabwa kuti ngakhale system ya office imene ya declaration of assets ili quite it is not having the teeth. Zetu kuwapempha kunena kuti nthawi yakwana andiso sinkhani yonena kuti tikufuna akuti apange declare. No, system yonse aliyense palibe za kapena za witch hunting. Tikufuna wina aliyense azichita declare osakhala kuchita single out munthu ndekuti kumene kuti kulakwisa ndekonso we are defeating the purpose. Mr. Matonga from Times. Mwakambapo nkhani yokhudza Smartmatic ndiyo user ma auditors. A week ago, Meg inali ndi msonkhano mena Martinek kumene mundu kubeyoti inaso mwamagulu analipo mpano. Ndipo inafotokoza kuti sanalandire kodandaula lililonse formally written kuti kupita ku bungwe la Meg yofotokoza za mavuto amene ali mu Smartmatic. Komanso bungwe la Meg linafotokoza kuti alola ma auditors munthu akafuna information iliyonse yolembera ku bungweliyo adzayankhapo ndipo azakhala ndi kuthekera kufotokozera zimene munthuyo akufunsa. Inu munatengapo gawo lina lililonse pa zimene bungwe la Meg linafotokozerasi?
kumene konde kutumbwa kumene timanenako kumene konde kutumbwa chifukwa iwo they are not supposed kuti azifunsanso anthu kuti amene akufuna nde alembere ife atiziwise zimene akufuna kufufuza. No, amalawi eni ake achisankho akunena kuti sitikufuna kugwiritsa ntchito Smartmatic komanso tikufuna tikachite audit. Munthu amene amaendesa galimoto akafika pa road block apolisi akamuyimisa kunena kuti tifuna tiseche galimoto iyi ngati akuyikaniza nde kuti wabisamo zina zache. Ukamachoka mu shop ngati yakukusecha inyaka ya shop iwo kamakana nde kuti wabamo zina zache. So zikuoneka ngati awawa pali zina zake zimene aba ndi akufuna anthu ena asatani asaziwe. Ndeti kunena kuti ana ache sife ife tuulo mfutizo zitulukati nanga siagawana anthu tiri ready ife to die for this country, and for this country to be where it is now it is because somebody died. Maybe your uncle, your niece died a long time ago, so we are just following the same path, so we are not even afraid to die. But hii Smartmatic hii Wina Apita Nayo Kumanda zikoma. Yeah. Ine ndosti ndikatunga kuchokera kunzati. Pankhani ya Smartmatic yomwe bungwe la MEC mbuyo mulina fotokoza kuti akupanga izi mulingana ndi malamulo achisankho komanso kuti nthawi yomwe amabweretsa ndondomeko imeneyi anapanga kunzati zipani zomwe zili masitekuda ofunikira kwambiri pankhani yoyendesa chisankho. So timangofuna kumvetsetsa kuti dandaulo lanu lalikulu ndilotani pa ndondomeko imene ya Smartmatic komanso muli ndi chikhulupiriro kuti pakhala kusintha kwina kulikonse kutengera kuti tamva ena pompano kuchokera Economic Freedom Movement kuti anauzidwa kuti palibe chinaiso chomwe chikusintha masiku 14 mukuonadi bungwe la MEC likupanga zinthu zomwe mwafunsa kuchita zikoma. Mwina amene amachita konzatiwo si Malawi First, sia Economic Freedom, sia Light on Mangochi, sia 4 regions, sia banda mwina amafusa na ndena lino ni gulu linatu ife sitimagawa maswiti ife zimene zo apanga afune asafune hata nikoti apanga chifukwa akanakhala kuti zisankhozo ndi zaiwo sibwenzi bana kumapita mmizi mukumalembesa to akanango votera na okhaokha osatikhuza ifeyo chimene chocho ndi chibwana, and that's why andale amatitenga ife ngati zisiru zawo ali ngati makasi wawo. So nthawi yokuti nonsense should end is now. Yes, now is the time and the time is now. Just a second zimene akuti pangiras From nation. how you can do Okay, ine ndi Steve Pemba Moyo kuchokera ku Nation Publications. Ndili ndi funso langa limodzi. Makamaka lokhudzana ndi zoona kuti akuluakulu akuyenera ndithu kuti akutsatira ndi malamulo akuyenera kuti aulule kuti ali ndi chuma chanji komanso anachipeza kuti. Ndikakumbuka pakatipo linaliponso gulu lina lidadzabweranso nkhani ngati yomweyo ndipo kudatuluka maansala osiyanasiyana. Lina mwa maansala linalonena kuti bungwe silingabwere nkungotiuza kuti tatiuzani muli nchani chifukwa pali maofesi oyenerera kulondoloza zimenezo. Apa tikunena maofesi monga ngati ku nyumba ya malamulo komanso timati Office of the Director of Public Officers Declaration. Kodi maofesi ngati amenewa inuyo mwakambirana nawo pa nkhani imeneyi kuti mwina iwo ayese kugwiritsa ntchito mphamvu zawo kuti akuluakulu aulule kapena mwangozitengera kuti basi pa level ya bungwe zikoma? Choyambirira tithokoze anzathu wa CDD adabwera sapombano kuchita tako issue ngati imene tithokoze kwambiri, koma mwina iwo aja amachita tako kuma individuals kuma ife tikunena kuti aliyense ogwira ntchito za boma public officer akuyenera kuti achite declare. Ndiponso pa sinkhaniso yopemphana ya it is the lamulo linakhazikitsidwa uko ndipo kuli access to information amenso tinachita champion mosi mwa iwo ndineyo when I was member of parliament. Ndipo palibe sozo wapempha ngati kapena zinthu zonde za amayi yawo zinthu zonde za dziko akuyenera amve kumene aliko and azichita follow the system because akuonekaso kuti nawonso ali compromised. Maofesi amene wa ACB komanso Office of the Delegation of Vuja Access ali compromised, akuoneka ngati nawonso akupanga zinthu za chinyengo ndiye ngati nawonso atopa aole matewera awo azipita kwawo. Ife zonyengerera munthu siti kufuna ya. Yes. Seeing some silence, which means that the
we have exhausted all the questions from our side as members of the press. Now I will give the high table to wind up. Thank you. Ndingophera mphongo pa zimene alankhula zinzanga kunena kuti ifeyo monga mene mwationera kuno, we are a serious people, a serious group. Zimene tikupanga mosatira malamulo a dziko lino, ndipo palibe amene angatiyimise. Tikusatira democracy, and democracy ndimene kuti pasa mphamvu. Democracy ndi mfuti, democracy ndi yamphamvu kwambiri kuposa mfuti. Democracy ndi chikwanje supada akuchepera kwambiri ndi democracy. So ifeyo tabwera pano, ndipo zimene takamba panozi sitinabwere kuzatukwana munthu amene zamupweteka ndiye kuti pali china chake chimene akuchita cholakwika. Koma ichi ndi chilungamo cha nkhani. 14 days tibweraso tizalengeze pompano the next course of action. We are not relenting because anthu andale ndi ma other officers amatilenga ziko lino ngati ndi lawo, ifeyo amene tilimwe ife ngati zisiru. So ifeyo si ifeyo koma mwina omwe mmatolawo muzipanga nawo zimenezo, koma ifeyo gulu lache ilili ndi ife anaokwiya kwambiri. So ndikuthokozeni atolankhani, ndipo nkhani zimezi mukaziuluse opanda mantha chifukwa ziko lino ndirano amene amapangisa kuti ziko likhale lotukuka bwino ndinu atolankhani. Iniyonso mukabwerera mbuyo ndikumaopsezedwa ena nunso kumathawa mwina tiyegazo muzipita nawo kumene kujako makaona kuti zinthu zikuyenda bwanji, osamakhala kumangolekerera. Ziko lino muli mavuto ambiri muziko munomo chifukwa cha kuwalekerera anthu andale, few individuals amene amachita own this country. So ndikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Thank you very much. Briefly, ndingapemphe kunena kuti members of the media, you are a key asset of the state. The country depend and trust you people. And can you reflect yourself, members of the media? Is all that you're doing enough for the nation? Or there is a reflection that something is lacking in you, members of the media? Because we count and trust in you. And ifeyo ndifantho kuti tili ndi kuperewedwa, koma kuperewerako tukuyembekezera kuti tinenera kupangidwa capacity ndinu members of the media, and collectively bwezi tikumagwirana manja. Koma how often you members of the media mumakhala mukutenga responsibility for the interest of the country? For the interest of the country, how much do you do, members of the media? Mumatani. Nanga how can we collaborate collectively? Ziko mukambiri. Pomalizira ndifuna amalawi nonse mukutiona kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitipa kunena kuti ine ngati Rayton Mangochi ndili malo ano kuyimira chigawo cha kumpoto, sindili ndekha. Ife tikutsimikizirani kunena kuti Smartmatic machine background sigwira chifukwa taziona mulungu amalikonda dziko la Malawi. Chipanda kuoneka zinthu zimene zija ku Mozambique bwezi tikubwekera kuti Smartmatic ndiye chitukuko cha chisankho. Koma titsimikizire pano kuti 14 days yaperekedwayi ngati simuchita act mai Anabel Mtalimanja, komanso ino amene mukunkankhira nzimayi chifukwa mayiyu akupangidwa remote control. Ndiye ine ngati chigawo cha kumpoto tili kufupi ndi Songwe border, mademu athu ndiwotseka border athu, ndiye uthenga ndi umenewu. Musankha Smartmatic kapena kutsekedwa border.